sedih, kecewa, senang, bahagia teman-teman. Lihat mereka semua menangis. Menangis karena bahagia, karena selama puluhan tahun teman-teman kita menantikan hal-hal seperti ini. Jadi wajar supporter timnas kita teman-teman merindukan hal-hal seperti ini, menimbulkan hal-hal prestasi timnas teman-teman. Lihat mereka begitu bahagia sampai nangis. Ini tidak membohongi kenyataan bahwa kita semua sangat mencintai sepak bola ini. Lihat. Sampai nangis kayak gitu teman-teman. Bisa lolos ke semifinal Piala Asia. Tadi malam memang menguras energi. Emosional gitu, anak kecil aja gitu sampai nangis ketika menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Bagaimana mungkin ada orang yang tidak mencintai bangsa ini, tidak suka prestasi yang sudah diraih. Jaya merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Love my country. Indonesia, go Baris! Selawat lah. Ini nobar kalau nggak salah di Surabaya, kalau nggak Surabaya Malang teman-teman, mohon koreksi. Selawatan ketika nonton sepak bola. Kejutan besar apabila pasukan Indonesia bawah 23 tahun menewaskan Korea Selatan dalam penentuan sepakan penalti selepas terikat 2-2 dan mara ke peringkat separuh akhir dalam saingan Piala Asia bawah 23 tahun. Tinggal selangkah sahaja lagi untuk pasukan Indonesia beraksi di Sukan Olimpik 2024. Kalau kita tengok statistik, pasukan Indonesia memiliki lebih possession dan percubaan ke arah gol sebanyak 21 percubaan berbanding Korea Selatan hanya 8 percubaan. Korea Selatan tidak bolos menentang pasukan Jepun, UAE dan juga pasukan China di peringkat kumpulan, tapi bolos 2 gol menentang pasukan Indonesia. Bayangkan, Ketua Jurulatih Shin Tae-yong pada tahun 2018 pernah dibaling telur sewaktu beliau menjawat jawatan Ketua Jurulatih Korea Selatan. 6 tahun kemudian sebagai Ketua Jurulatih Indonesia dari Korea Selatan menewaskan pasukan Korea Selatan. Pertama kali sejak 1984 Korea Selatan gagal untuk mara ke Sukan Olimpik 10 kali berturut-turut. Ramai pemain Indonesia bawah 23 tahun seperti Witan Sulaiman, Rizky Redha dan Hernando Ari memiliki minit permainan yang tinggi bersama pasukan senior. Bagi aku, banyak pengalaman. Kita tengok kesebelasan utama pasukan Indonesia menentang Korea Selatan. Ada 5 pemain bermain di Indonesia, 3 orang pemain bermain di Belanda, Holland, 1 pemain di Jepun, 1 pemain di Korea dan 1 lagi pemain bermain di Belgium. Secara keseluruhannya ada 5 pemain bermain di Liga Tempatan Indonesia dan 6 lagi pemain berada di luar negara. Jadi aku ucapkan tahniah buat pasukan Indonesia bawah 23 tahun. Guys, berikutan kejayaan pasukan Indonesia ke separuh akhir Piala Asia bawah 23, ada satu video ni memang buat aku rasa meremang betul. Korang pergi tengok video ni. Erick Thohir langsung ke ruangnya. Seru. Satu game lagi sudah kunci ke Olimpiade. Kalau 2 game kita juaranya. Ayo. Mentaliti juara. Baru je menang dengan Korea tapi diorang tak terpuas dengan kejayaan ni. Ini Diorang Indonesia. sedar misi diorang belum tercapai lagi. Layak ke Olimpik dan seterusnya jadi juara Piala Asia bawah 23 ni. Ada keyakinan, passion, percaya dengan diri dan juga kemampuan pasukan diorang untuk layak ke Olimpik. Aku yakin yang pasukan Indonesia ni diorang tak gentar pun jumpa tim mana pun. Korang hantarlah tim yang kuat mana pun, diorang akan redah. Sebab apa? Sebab diorang ada mentaliti yang baik dan percaya dengan kemampuan diorang. Selangkah lagi untuk pasukan ini layak ke Olimpik dan aku yakin sekiranya diorang beraksi untuk Olimpik nanti, diorang mampu buat kejutan.
Semoga. Amin. Tahniah Sang Garuda. Makasih. Lain macam Ini betul-betul lain macam. Korea Selatan pun kalah dengan Indonesia. Betul-betul menyala bro. Woi. Seperti mana yang kita semua tahu, aku baru tengok highlight. Malam tadi aku tak tengok game. So aku rasa Indonesia memang betul-betul tengah menyala lah. Tengah mendunia. Hey! Korea Selatan kau bukan biasa-biasa tau. Selepas berjaya keluar daripada grup sebagai naib juara kumpulan, tak salah aku, Indonesia sekali lagi membuat kejutan dengan menewaskan Korea Selatan dengan keputusan 2-2 dan menang menerusi sepakan penalti, yang mana penalti sampai habis tim boleh sepak. Sampai 10, habis tim. 11. Bila dah habis, orang yang dah tendang boleh tendang balik. Itu cerita dia. Dan mungkin apabila tahap penjaga gol pun kena ambil penalti tu, kau faham-faham lah perlawanan tu intensity dia macam mana. Okey, boleh kita lihat dalam 90 minit yang pertama tu bagaimana pasukan Indonesia dah macam sama level dengan Korea Selatan ni. Dah sama level. Silap-silap lebih lagi. Kalau kita tengok gol daripada Indonesia pun dahsyat. Oi, dia punya sepak yang gol pertama tu, kau main melencong masuk. Oi, top corner kau. Hei, siapa nak save bola tu kan? Kemudiannya penyepak, aku tak tahu nak cakap dia ni banyak makan ayam penyet aku rasa. Kau main laju lagi sepak masing-masing. Itulah cerita dia apabila bakso berjaya menewaskan kimchi. Ramen Korea dah tak jalan. So kita boleh nampak sebenarnya pasukan Indonesia memang sedang mendunia. Dan pemain-pemain seperti Rizky Ridho, kapten kan, Pratama Arhan, Mesiliano Ferdinand, Witan Sulaiman. Kita jangan tengok pemain-pemain naturalisasi ataupun warisan saja. Pemain-pemain tempatan Indonesia juga antara pemain yang menyumbang dalam kemenangan ini. Kita boleh nampak Ferdinand tu memang dahsyat lah. Sebab tu kalau kita bagus dalam Malaysia ni, kita kena bermain di luar, di liga yang lebih besar. Ferdinand tu dengarnya main di Belgium, dan ini mungkin mematangkan cara ataupun corak permainan dia lah. Aku tak cakap dalam Malaysia ni tak bagus, tetapi ingat, kita nak main bagus, kita kena main di tempat yang lebih bagus, lebih kompetitif. Macam coach dulu-dulu katalah, nak bagus kena main dengan orang bagus lah. Ini kita bagus tapi kita lawan biasa-biasa, kita pun biasa-biasa je lah. Aku rasa ini perlu diperhalusi oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia. Kena ada kesinambungan daripada skuad senior membawa ke skuad junior ni. Coach pun coach yang sama, Indonesia bawa Shin Tae-yong. Aku rasa filosofi bola sepak Shin Tae-yong ni dah menyerap ke segenap negara Indonesia ni. So pemain-pemain bola sepak yang tepi-tepi jalan pun diorang sedang bermain dengan cara bola sepak, falsafah bola sepak. Bola sepak yang sama. Okey, FAM, take note lah. Negara jiran kita dah pergi jauh dah ni. Kita terkiar-kiar lagi apa hal? Kemana? Mendunia. Tahniah Indonesia. Respect daripada aku. Dan korang sepatutnya berada di satu tahap yang lebih tinggi daripada negara-negara Asia Tenggara yang lain. Sebab ini bawah 23 tau. Bawah 23 pun dah main macam tu. Lepas tu 80% daripada skuad senior pula datang daripada pemain bawah 23. Maknanya besar kemungkinan Indonesia akan menjadi kuasa bola sepak dunia satu hari nanti. Satu hari nantilah, bukan sekarang. Sabar. Okey? Komen yang murni-murni. Aku tahu korang pun menyokong pasukan Indonesia. Walaupun bukan negara kita, tetapi ingat, kita ni serumpun. Kalau negara Indonesia punya penyokong, janganlah masuk komen yang bukan-bukan. Aku respect korang kena respect akulah. Respect negara aku juga. Okey, itu sajalah. Handsome tau hari ni. Bye. Assalamualaikum. Betul tak saya cakap? Game sengit ni akan bawa sampai ke penalti dan Hernando Ari akan menjadi hero untuk Indonesia. Sebab tu saya suruh follow akaun ni. Apa yang saya cakap tu betul. Okey, lepas ni Indonesia boleh jemput saya ke TV. Tak payahlah ajak Bung Towel tu. Dia tu bukan betul sangat pun. Betul. Semalam banyak rekod dipecahkan oleh timnas Indonesia. Menjadi satu-satunya tim yang mengalahkan Korea Selatan untuk Piala Asia kali ini. Menjadi satu-satunya tim yang menjaringkan gol dekat Korea Selatan. Sampai 2 gol. Dan satu lagi sejarah, Indonesia layak ke semifinal buat pertama kali. Satu lagi, menjadi satu lagi negara ASEAN yang berjaya imbang lawan Korea. Bukan Malaysia je boleh imbang lawan Korea, Indonesia pun boleh imbang lawan Korea juga sebenarnya. Untuk rakyat Indonesia yang tengok game semalam, pasti berbangga sebab keputusan ini bukanlah luck, bukanlah nasib. Sebaliknya, Indonesia Perjuangan memberikan ini. satu pertarungan sengit terhadap Korea. Bahkan kadang-kadang lebih dominan, lebih menguasai perlawanan compare dengan Korea. Dekat separuh masa pertama, banyak cubaan yang dilakukan Indonesia sehingga membuahkan hasil apabila Rafael Struijk, dia punya shoot tu, tak ada keeper dalam dunia ni boleh save bola tu. Tak ada, Mat. Memang tak ada. Dia punya gol tu memang tak ada. Susah tak itu boleh. ditangkap juga. Lepas Susah tu itu. Korea balas balik dengan deflected goal. And ingatkan dah habis dah sampai half time. Tiba-tiba Struijk score gol yang kedua
secara tiba-tiba, secara dari mana-mana. Okey, so dia skor 2, half time berakhir 2-1. Dekat separuh masa kedua sebenarnya straight boleh hat-trick. Bola Banyak yang peluang senang tu, dia tak banyak. boleh skor, yang susah pula dia skor kan. Jadi 2-1 dan tiba-tiba Korea dapat kad merah. Yang peliknya, lepas Korea dapat kad merah tinggal 10 orang, Korea pula lebih mendominasi. Okey, sehingga membuahkan satu lagi gol. 2 sama. Boleh nampak dekat 20 minit last tu Indonesia dah penat. Okey, Indonesia dah penat. Korea ada kelebihan tenaga, fizikal semua. Sebab itulah dia berjaya skor dan jaringan habis 2 sama. Dan extra time tak ada siapa skor, bawa ke penalti, lama gila penalti, semua orang dah sepak. Penalti terpanjang Keeper itu. pun dah sepak. Dan macam yang aku cakap, Hernando Ari akan menyelamatkan penalti dan menjadi hero menghantar Indonesia ke semi-final. Saya ucapkan good luck. Kalau siapa yang belum follow akaun ni, boleh tekan butang follow. Assalamualaikum. Tahniah kepada skuad Indonesia bawah 23 tahun layak ke semi final selepas menewaskan gergasi Asia Korea Selatan hasil daripada sepakan penalti. Game ni memang cukup gila sekali, betul-betul dramatik, game senaman jantung geng, dan aku rasa penalti paling lama dalam sejarah kot. Lama itu, Peluang lama. yang kedua Panjang banget tu. Hernando Ari berikan dan pertama Arhan sempurnakan kemenangan buat Indonesia geng. Wow, sejarah demi sejarah debut pertama untuk Piala Asia bawah 23 tahun, terus mencipta sejarah layak ke suku akhir dan mencipta sejarah baru lagi layak ke semi final. Sekali lagi aku nak ucapkan tahniah kepada skuad Indonesia bawah 23 tahun. Makasih Menyala brother. bosku. Menyala bosku. Jelas dan nyata, terang lagi bersuluh. Keputusan sana suku akhir Piala Asia U23. Game pertama dan game kedua, pasukan Jepun menguasai jumlah hantaran untuk memenangi perlawanan tersebut dengan 4-2. Manakala Indon juga menguasai jumlah hantaran, dapat mengekalkan kedudukan 0-0. Dapat mengekalkan kedudukan 2 sama kerana Indonesia dapat menguasai jumlah hantaran ketika bertemu dengan pasukan Korea Selatan malam tadi. Jelas dan nyata bahawa DNA SL Mat yang memperkenalkan falsafah jumlah hantaran yang banyak mempengaruhi peratus kemenangan untuk Jepun dan sukar untuk tewas bagi Indonesia. Tahniah kepada Jepun dan tahniah kepada pasukan Nusantara yang mewakili Asia Tenggara Indonesia layak ke separuh akhir. Tahniah daripada saya, Dr. Mat Zahid. Ingat, DNA SL Mat menepati dengan falsafah jumlah hantaran yang banyak mempengaruhi peratus kemenangan sesebuah pasukan dan sukar untuk tewas. Jumpa lagi untuk live. Seronok kita berbincangkan tentang U23 Piala Asia. Tahniah sekali lagi dari saya, Dr. Mat Zahid, untuk pasukan Indonesia. Indonesia, go, go, go dan go. Terima kasih. Indonesia boleh melakukan seperti Indonesia dengan mengamalkan jumlah hantaran yang banyak mempengaruhi peratus kemenangan. Tengok statistik Malaysia ketika bertemu dengan pasukan lawan. Bersama saya lagi dan jumpa lagi. Orang Korea sampai nangis itu. Supporter Korea nangis. Orang-orang Korea ngamuk. Ngamuk, dia marah. Korea kalah, aku ngamuk. Diledekin malah. Ini reaksi dari Korea. 뭐야 이게? 이게 뭐야? 아 진짜 뭐하는 거야 이게? 수비수가 뭐야 이게? Kaget dia. 아 Ini gol 지금 kedua Rafael 뭐야 이게 Struijk. 뭐야? 이게 뭐 하는 거야? 아 그냥 선물 준 거잖아. Wah, mereka tidak terkejut juga dengan gol kedua Struijk. 아 아니 수비수 둘 골키퍼 했는데 뭐 하는 거야 지금? 아 사람이 또 스트라이크야. الهدف الثاني ويؤكدون للمنتخب. Melongo dia, diam, nggak bisa ngomong. Jika kalah akan sama seperti mereka. Nangis Akan kan, menangis. nangis kan. Indonesia pernah nangis beberapa kali juga loh. Terima Gantian kasih. dong, gantian dong. Timnas Korea.
Ini adalah artikel Korea yang aku temukan, tapi sudah ada translate-nya di sini. Mari kita baca Artikel Korea. sama-sama. Coach Apa Shin itu? Tae-yong dalam konferensi pers mengatakan, di suatu sisi saya bahagia, tapi di sisi lain saya sedih. Dalam pertandingan hanya ada satu pemenang, dan saya saat ini adalah pelatih bagi timnas Indonesia. Saya melakukan yang terbaik sebagai pelatih sepak bola Indonesia. Saya berterima kasih kepada semua kontribusi di PSSI dan kepada semua fans dari timnas Indonesia yang begadang mendukung sampai larut malam. Itu adalah cuplikan dari wawancaranya Coach Shin Tae-yong, konferensi persnya Coach Shin Tae-yong pasca pertandingan Indonesia melawan Korea Selatan tadi pagi, dan diberitakan kembali nih sama portal online-nya media Korea. Dan jujur aku tuh takut banget kalau Coach Shin Tae-yong tuh bakalan kena serang sama kornet Dihujat Korea gitu ya? netizen. Secara aku juga tahu gimana Korea netizen tuh ganas sama orang-orang yang sudah melukai negaranya, ya kan. Tapi mari kita lihat, aku menemukan beberapa Tapi nggak komentar seganas netizen dan Indonesia, tidak Bos. seburuk itu, Artis tidak kan, seburuk cywar yang dilakukan sama Kornet sebelum pertandingan Indonesia melawan Korea tadi. Kornet. Memang jelek, sejujurnya permainan Indonesia sungguh bagus. Jangan bilang mereka akan masuk ke final. Aminin aja, semoga kita masuk final biar Kornet makin panas. Benar-benar kemampuan bertarung dan taktik buruk. Di sisi lain ternyata pelatih Shin Tae-yong benar-benar membentuk tim dengan baik. Aku bahkan gak bisa tidur karena nonton pertandingan ini, padahal hari ini jadwalku padat. Jadi Korea di sini juga nonton ternyata. Selamat ya, kemampuan atlet dan semangat supporter cukup membuat kita kagum. Jika memungkinkan, mumpung sudah sampai sini, aku harap kalian bisa mengamankan posisi top Asia. Bukan karena aku dari negara yang sama dengan pelatih Shin Tae-yong, tapi hatiku tergerak sebagai penggemar bola. Aku akan mendukung dengan semangat. Terima kasih. Daripada memikirkan sepak bola Olimpik yang dikalahkan Indonesia tengah malam begini, ini adalah pagi dimana aku lebih penasaran dengan keributan Min Hee-jin, Ador, dan Bang Se-hyuk. Alhamdulillah banget, dari sependek pemantauan aku nih, komentar-komentar Korea netizen Bagus masih ya? inilah masih di batas ambang wajar ya, tidak yang terlalu meng-hate Coach Shin Tae-yong, tapi lebih ke kecewa sama timnya sendiri dan lebih fokus sama pertikaian antara Min Hee-jin, Ador, dan juga Bang Se-hyuk. Emang netizen nggak ada obat, sukanya war terus, suka banget sama keributan. Balik apa Mas Bu? Towel lah aku. Towel dari towel. Mosok dia ngomong Shin Tae-yong kudu dites, mbok pikir friendly match ah. Ateli arek iku, Cok. Gak usah lah Mas Bu. Wih, gak iso no. Gak iso di menengno arek iku, cangkeme ngomong ae arek iku. Iya wis ta lah, mosok yo gak iso santai ngono Mas Bu. Gak iso jarene PSSI iku terlalu memanjakan. Iku jenenge full support iku, sumpah Cok. Arek iku tempe arek iku. Udah, ayo Pak. Udah nggak terserah mau kemana. Siapa itu stand up comedy itu siapa? Lupa ya. Kencana yo. Ini kalau masuk menang. Supri, siapa namanya? Detik-detik penalti terakhir Arhan ini. Oh, Arkan gagal tadi malam. Wah, saya juga merasa ya kalau Arkan gagal tadi malam itu. Wah, sempat mau saya matiin itu nontonan ini. Arkan Fikri. Masih belum berakhir. Arkan Fikri oke. It's okay Arkan Fikri. Sabar, tenang, sabar. Euforia itu masih ada di telingaku, teman-teman. Euforia tadi malam itu masih terngiang-ngiang di telingaku. Bagaimana dengan yang ada di Indonesia, di seluruh Indonesia pasti melakukan hal yang sama, senang, bahagia. Wah, luar biasa, luar biasa. Ya, saya masih belum move on, teman-teman. Dengan pertandingan yang tadi malam itu saya belum move on. Juga saya melihat di media sosial itu di seluruh Indonesia, teman-teman. Bahkan hashtag di Twitter itu yang trending masih sekitar timnas D, Shin Tae-yong, dan beberapa pemain yang masih trending di Twitter. Dan luar biasa, ada tawa, ada sedih, air mata, kebahagiaan, ada sedih karena kalah, ada Korea itu yang tidak pernah ini ya, yang tidak pernah apa itu, tidak berpartisipasi di Olimpiade, hari ini gugur karena Indonesia. Karena Indonesia yang 2 kali tidak
pertandingan tidak pernah kebobolan sama sekali teman-teman. Ketika melawan Indonesia 2 gol masuk ke gawangnya. 2 kali pertandingan sebelumnya Korea itu jarang kemasukan dan tidak bisa kemasukan. Terbukti gawang dari Korea Selatan itu masih perawan sampai ketemu Indonesia. Berapa gol itu? Aduh, ditambahkan dengan penalti itu berapa gol? 8, 10? Ya. Ini pertandingan semifinal kapan teman-teman? Kita tunggu kan? Kita tunggu hasil antara Arab Saudi dengan Uzbekistan kan? Kita tunggu. Habis itu pertandingan tanggal berapa? Saya masih belum update. Ntar kalau kalian tahu silakan tulis di kolom komentar. Ya. Indonesia.